の電車は小町秋田行きです。全車指定席で自由席はございません。次は雫石に停まります。車内はデッキ、トイレを含めまして全て禁煙です。お客様にお願いいたします。携帯電話をご使用の際はデッキをご利用ください。Ladies and gentlemen, welcome on board the Akita Shinkansen. This is a Komachi Super Express bound for Akita, with stops at Shizuguishi, Tazawako, Kakunodate, Omagari, and Akita. All seats on this train are reserved. The ticket for standing is valid for the train and car shown on the ticket. Please do not smoke in this train. If you use a mobile phone, please go to the end sections near the doors. The conductor's room is in car 11. We wish you a pleasant journey. お待たせいたしました。小町21号秋田駅です。次の雫石には12時38分、田沢湖1時ちょうど、福野立1時17分、大曲1時27分、終点秋田2時ちょうどの到着です。全車両指定席です。立ち席特急券でご乗車のお客様は指定席のただいま空いているお席をご利用ください。手洗いは11号車、13号車、15号車にございます。携帯電話をご利用の際には周りのお客様のご迷惑のないようにご利用ください。車内は電気、トイレを含めまして全て禁煙です。車内でのタバコはご遠慮ください。本日も小町号をご利用くださいましてありがとうございます。次は雫石に停まります。